Rohingya kéla zainné de hé etebaror uore. Ítarattú ziyán óibar accíl yían no de hétallai. Kiyé dáito sar, kiyé táito sar. Endilla mikká óiye. Toi tará tará hoódde kuñiroré ettalot bad dile kuñire hoijja de dua, ya kuñir hoijja diye fán óiye. Bóle kiyá, Mogor acá accíl de ki Musolman duñron, Bormar acá accíl de yó Musolman duñron. Arkanor mazé hoijja di rakón. Mogoré aib cúçaiye, gaib goijjé, Bormaré Moge gorér, Moge Bormaré gorér. Mazé háile añára hára háir. Ebar to beci deri fán kélai aiyóre baade. Ebbo zaito mone accíl de. Hoçé? Mongdur mazé. Mongdur mazé Busidong zaito sail, Rohingya thaimedó ziín asé híinoré, Busidong mazé zaito sail, zai no fare. Sir gori tará neiliyóre aigiyé bottor. Ya Mongdur mazé zaibolla kucíc gorér. Zail. Dola goijjíl manúic. Mane Rohingya zator thaimedó zati, 20, 50 zon, 100 zon, 1000 zon ziín asé, íinoré bekkúnoré golai, laháit mazé golai diyóre fúrai de, boilla, uottú ekkuwa dhali dibolla. Rohingya thaimedó iín hoibare fisir gori neiliyóre aigiyé mazottú. Ya Mog loiyóre Borma loi bazi giyói fitino. Duniyane bazi giyói. Bazar foti foti, yiántu tin sair din, fañs din age, e Moloi Moksuda óite dóriyóre aró hoggúa moloi sáb aniyóre zaga bad zagattí koum ókkolore hoódde tuáñra no zaiyógoi, añára 10 diniya 15 dinor bútore, 10 diniya 15 dinor bútore añára dase ki goríyum? Hókumot banai félaiyum. 15 dinor bútore hókumot banaibo hoiyé de yián, cúkkurbaijja, cúkkurbaror zibá niki, BBC-r uggúa hafta wali hóbor asé, ibár mazé interview-r mazé de asé, Mog bagir Fazathu zibá asé, ibáye, Kainsuka hoódde ibáye, ar ítara duwá uggúa manúic international ttú dóijje de híine, ítara zanai diyé, ítara autonomous hoódde zibá uggúa autonomy goittó saádde mani, háwar uore hókumot goittó saádde, añára bañdí félaiyi, eilla goittó saádde yián zanai diyé. Toi Bormar bútore táito saádde yiáno zanai diyé. Tarár niyot accíl de hoilé ki, hárbar zodi se Rohingya uggúa thaimot uçíle, Mog uggúa duwá thaimot uçé. Toi Rohingya thaimot uçíle, Mog uggúa duwá uçé, íinoré Bormaye bana de. Toi Mogor loi Musolman loi milai didi, milai didi, Musolmanoré hótom goré, tabbe de hótom goré, tará mari hótom goré, Bormaye mari hótom goré, Moge mari hótom goré, goitté goitté fúrai gilé mottor Mog automatic hótom ói zagói. Zetobar óiye etobar endilla. Uitará fúrai gilé mottor Mog automatic hótom ói zagói. Toi ebar ibá aijib cán kéla, macállah. Onora bekkúne Allar hañsé aroz gorór, ajib kéla. Añár baf fottíkka góror mazé ocúk. Beci noromor halotot dua goríba deri bekkúne, incáallah. Allahe zattí maa baf nái, íte hoibáre halot ki soledde. Dua goijjó bekkúne. Ebar uggúa óiye mane kéla ibá, onora duar zoriya, mehénnotor zoriya óiye de. Eto kucíc gorónor baade yó koume óite, oinno koum óite, Borma koum, Mog koum, Rohingya koum óite kucíc gorónor baade yó milawot, milai félai no fare de, yián óilde onorar kismotor mazé gila foro. Mor kéyalot. Bout sail. Mani koum lagai di saiye, Rohingya thaimot hótom ói zagói. Oinno koum lagai di saiye, Rohingya thaimot hótom ói zagói. Bangalottú Bangalor koum, Bangalor gura sorkar lagai di saiye, Rohingya thaimot hótom ói zagói. Allah no saá de tolla no ó. No ó de tolla yiántu film wagaira deikké de óibo, ziyán goríbar asé yián gorí no faille gunda ókkolottí bor gundaye keén goré, nizor guli nizore hába. Tui ziyán goríbar asé yián gorí zettót no faros, tor guli tui tor matá sai mar. Eén hoó ítar guli uggúa de. Tui bále ítar matá sai mara hoó. Ehón zettót mazé Rohingya thaimot ore honó surotor uore ósi no fare. Baiddo gote tatte ki gora foijje? Óile Bangalor uzu zab diya forer, noóile Bormar uzu zab diya forer.